Assalamualaikum takalo ambo kamarambah baringin jatuh tatimpo anyui lah kasiak badarai-darai. Takalo ambo kamanyambah lah boleh izin dinan tuo bukanlah ambo cadiak pandai. Ampunlah ambo di tuanku. Tuanku banyak nan sakirang gadang banyak batuah. Orang di dunia banyak ningkiramai. Takalo masuk dahulunya sama soran tiang dipatah sama so semua kadigali. Iyo dininiak moyang kita. Maliek luri bertujuan memandang adat sajugalo. Konan kari dijadikan ladang nalunak di buik sawah nabanca palapit iti ayah taganang kakabit ikan. Tu malah sanang bumi baki diam santoso alam untuk kita. Puji syukur kepada Allah salawat dipulangkan kepada Nabi. Sepanjang barinan balabe sepanjang adat nambah pakai. Limbago gayuang basambuik limbago kato bajawab limbago jalan tentu batampua. Ko ampia turik manuri ko jauh jalan menjalang tu malah tibo kami di korong kampung sultan. Di bayi budi irang menanti tak kuat pintu bakai lalu terbantang lapiak bakai duduk tandonya kita berputih hati. Kanari bukan kanari sajo si kaju tumbuh aja lalang. Kamari bukan kamari sajo gadang mungkasui yang kadi jalang. Mungkasui benar dalam hati. Iyo nak manta si marapulai manta syarat tujuh adatnya. Sepihak kadiri marapulai. Di beliau orang ketik mudo mata bau mualun setahun jagung darah nan balun setampok pinang. Aka kurang pendapik balun kuat lemu jawa sekali. Kok tadorong tolonglah sentak, sasit tolonglah sapo, salah tolong tunjuki. Kok lelok retak tangannya, panjang boklah kamangarit, singkit boklah kamole, kurang boklah kamanukut, sentiang boklah kamanbilai. Kok lelok retak lidahnya, kusui bok menyalasai karuh bok menjaniahi. Kailiannya serang kuada yang kemudian nak serentak gala. Tapi sungguh pun iyo nambah itu. Sepihak kadiri marapulai jiko di ino-ino bana baalah mengatokannya. Taso menetik niro pinang antah baraye antah tido nan baalu peta tertimpu musim pabilo bacaruanyo. Nyatolah ba ibarat padi salibu. Awak tumbuh musim terlampau urek bergantung kajirami. Ditampi tak nyutare diindang bagabak juo disuke tak nyogano. Tapi tidak cinta kalumbong nan lalamo angan karang tiang sajak dulu. Maka dinyatokanlah niat nan suci nan bak kato orang tua. Si muncak mati tarambau kepada membawa lad yang lukulah paho kaduonyo. Adai jo sarak di Minangkabau nan bau dengan tabiang sanda-basanda kaduonyo. Jikalau sarak nan mengatur hutang di adat memakaikan sapihak kadiri marapulai janak daro. Tu malah kita caliak kita pandangilah dibawa ke rumah saji dibaca ketubah nikah ijab jatuh kabul bajawik di dengah sasi timba balik seratu kita nan basamo. Kini lah bakabik jakan nikah babuah mati jijab kabul babuah sintak jebagian. Kan tanggara so tak mungkin entah ko Allah menggarakkan. Nan bak bida-bidarang kini malah sultan nan bak andai-andai rang dahulu. Ditabang batang kalantak disusun jari nan 10. Barakai doa je pinta mangkunyo Allah kamambari. Sayo sakatuju malah beliau berdua kuandaknya. Kok kabuki sama mendaki kalurah sama menurun saciyo nan bak ayam sadang ciang nan bak basi. Kok lebelia pinta je pinto nan bak umpamo ragi pinggan. Walau batahun dalam tanah biar musim dalam dunau walau batimpo pecah tigo namun ragi baik tujuo. Berbahagialah beliau kandaknya dari dunia sampai ke akhirat. Baik tujuan kepada kita nambah samo. Hidup di dalam rukun damai supaya bumi sanang padi menjadi umur panjang rezeki murah. Nambah ye dan piakan Tuhan nambahlah jauh sekali. Baik itu pinta je pintu kita nambah samo. Samo menuju ke nambah ye sama menurun kanan elok. Sepanjang barinan balabis sepanjang adat nambah pakai. Kok tak serak tentu makanan pilihan nan umpang makanan sisi nan tinggal makanan japui. Nak ambo japui malah nan tak tinggal cako. Sepihak kadiri marapulai, randah gunung gadang harapan meminta kami sungguh-sungguh, iyo kan ini mamak rang disiko. Minta diterima bayi marapulai, batarimo jo hati suko. Kok kutia kape dapet diliek, kutia hati bakai keadaannya rupola sama kapicil, ya bunina sama kami danga. Sekian sembah.